Dóre dóre fárai, dúra mozze kengori fárai yala. Ful báñgi de mamu be golar dóilla ful, bor ful be. Báñgi de manúic inde añça uñça gorer de. Ikkene ful báñgi de mamu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Me 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci perecanir hotá, beci Rohingya koum dase tuane mariyóre cóhid ói giyé. Aikkafor mazé 95 fisót. Sirif ettefak no tónor zoriya ei manúic inore moot Allaye gorí fare de. Manúic inore basai no failla. Sirif ettefak no tónor zoriya. Obáfor zoriya. Gura duniyair mazé Rohingya koumore modot doinna bóra. Rote bole. Mogor ettefak no tónor zoriya aziya 600, 700, 800 foijjonto, 1000 foijjonto manúic agona. Hodún moijjé hín agona. Aikkafor, Bogardel, Barzafara, aró hoto dóilla farar mazé niso zaga, buddí doiya nai, basai loiya nai. Moot to óibo, eddin eddin moot óibo. Fanit fori moille híbaye cóhid. Eéñte no. Eçé Balifura moloi ziín asé, iíne de hámaka córiyot duñraiyóre ikkattú ikka, ikkattú ikka loi zaibói. Ke tarár ham yían. Longafura moloi ziín asé, iíne hámaka goríbou. Tóile fanit fori moillé cóhid óibo de. Baki yó ecce siyán basi táke de hítarar dile no buzé. Sirif tuáñra sulluk no tákonor zoriya uggúa koumore basai faijjó no só. Engori tuán aiyér de honó. Netar mukótti ekkán jáñça háiya hotá neille né só. Gom hotá ekkán neille né, zedún neille. Honikiyé no hoó ek hoór hotá. Zar koumoré te basaiyé de. Zar koumoré te basaiyé de. Manúic íne kiyá hána ziyata asé de íno mora? Na hána asé, na táibar zaga asé. Na hána asé, na táibar zaga asé. Tuáñrattú rasta ar uggúa boinné, modot goró. Eén hoibólla, rasta ar uggúa boinné. Modot goró eén hoilé, modot híba fañs borat goríba, sair borat tuáñra háiba, ek borat ítararé diba, beskut uggúa uggúa di diyóre fothú mariba. Beskut uggúa uggúa di, maroinna no táile fothú nizor gór nize engorí mariba yá. Kemot mazé maijjó de dekkí. Fañs borat goríba, ek thiañ dile fañs borat. Koume hoçé thiañ de, koume ziín de híin koumor gín koume baikkaf zaiyóre, zeçé rifuzi bone héçe zaiyóre digói fare, koumottú héddur hát asé. Kiyá ítarattú hodúnottú fothú lailé yó besi bolla, ar baki gínottú fothú nolagele ói ze héilla Allar wassé diyí, de félai zagói. Añára tottú giyói furai giyói, añár zimmadari adó giyói, en hoiyóre toré biccác gorí diyé dé. Zaré noó de, oinno oinno koume, oinno oinno mulukor mazé, mosóitor mazé hátta hátta sanda tulédde, ek hátta Bormar koumolla, ek hátta Folostinilla, ek hátta Iranilla, ek hátta Afganilla, en gorí gorí ek hátta hátta fottí hátta hátta thiañ tulédde, iín tuáñrare dhakiyóre dedde noné. Thiañ íba hoçé? Thiañ íba ki gorór? Tuáñrare dhakiyóre dedde íba thiañ íba hou? Hái felo oddó noné. Tele zule borat goríyóre. Allar aibó niki? Añárar rifúzi loi milto hoilan de híte yó zongolot gel goi de noné. Tar mane ekka federa gorí hoilan de mori giyói, Allaye rahmot gorók. Wakaruddin. Te yó zongolor bútore noné mela mari aila de. Tóu Allah buzíbar toufik beggúnoré no de. Hétolla, tuáñra zodi aijja sólluk óita, manúic iín antas gorí di, Allar hókumor baáre honódin kissú ói no fare, mogor no moitto falla. Zar koumoré te basaiyé, Mog bagiyé, Mog koumoré basaiyé. Hailla fothú dilam de, eçe cácar mazé deikkó de, be eskrinor mazé. Mog bagiyé Rohingya buri uggúare kulot loiyóre fothú mariyóre diyé de, báilolla. Ó koum ókkol, tuáñra fucá di ziyóñte ót besa zo de, hétolla ekting udda gorí no zano gomor. Gomor ekting udda gorí no zano. Zetobár tuáñra kucíc goró Bormár mazé manúic fargaraibálla, Bormár azadir, Bormár mazé de asé, giya de asé, fouji faraiyóre azadi goríbálla, 94 mazé só, 2022 mazé só, yar age 91 mazé só, ar hoto dóilla 90 mazé zeto dóilla goijjé eriya, bek tuáñrar fúañti uggúa uggúa tuán asé. Tuáñrar fúañti uggúa uggúa tuán asé. Ebaró tó hoto dóilla duniyai loi plan goríyóre, duniyabi plan goríyóre uggúa kucíc goijjó de. Manúic fargaraibálla, Rohingya koume ziti no faribálla. Kiyá tuáñra de óre kuñir ókkol bañdá tuáñra. Kuñir ókkol tuáñra beggín bañdá no ni, foriyatte hái háiyore gola gola goijjó de, híin eçe bañdí raikké de no ni tuáñrare. Añáratte tuáñrare en goríyore module funduwai diya no forer. Tuáñrare ekka module funduwai diya forer, tuáñra ki óiye de Allaré no dhoraile bondare ekka dhora forer. Ze tará Allaré no dhorar, tarare añárattú córma foribó né, Allaré no dhoródde no né. Zar zar uda, zar zar pawar tete thani dóriyore bói táikke koum mori zargói óre. Honó uggúa maincé 1000 manúic, 800 900 manúic mori gelgói de antas goródde. Ehóno 400-500 foijjonto dofona goijjé óiye. Gonettó. Na honó Bormar midhiyattú aiyér, na honó Mogor midhiyattú aiyér, na Rohingyar honó mikkattú aiyér. Eé? Tuáñra keéngoríyoré koumoré dóngco goríbolla boói táikko dé, ebar ottu fargaráiba en hoódde yá, Allah taalaye de asé tuáñrar uore tuáñ nazil goijjé. Ibá tuáñralla bóli aiccé dé, zará manúic fargaráibolla soór, gozzof ókkol, laánot ókkol, hí tuáñrar uore aiccé dé, tuáñ ibá aikkafor maincór uore fori giyói dé. Kiyá? Allah behétore zane, ítarar uore ki azab aiccé né yá rahámot aiccé. Ene, iín tuáñra manúic nofargaráiyum en hoitá, ibá nuaitó. Héndilla ekkán dile dóre, kiyá tuáñrar fise uggúa tuáñ asé, señsi asé, jin uggúa asé. Koumoré dóngco goríbar cót, tuáñra de koumoré dóngco gorí felaibá, koumoré zindigi maral gorí felaibá, céc gorí felaibá. Hétokkónor mazé Allaye de asé tuáñ uggúa diyóre tuáñrar ham ibáre bigaçai de. Yá na Bormá aibó tuáñrare loi zaibólla, yá tuáñra na edún sázic goijjó de, plan goijjó de, iín na, tuáñra Bormá ma manúic di feçai faribá. ICC, ICJ kuthot mazé mamela ódode pakka gorí óre pakka óiyoré zaibó góiyo. Ziyán óibar asé yían. Tuáñ uggúa diyóre, tuáñra de intú manúic iín hámaká di felaibá de yían hoói faijjé, Allah zane. Becók zano yá, subhánallah. Ó Allah. Assalamu alaikum, Luwanda Tomore, añára repatriation ore bondo goijjó. En hoiyódde, en hoi hoi, assalamu alaikum. Bismillah, bismillahir rahmanir rahim hoódde. Héngori héngori Rohingya koum fargaraibálla ore kucíc goródde. Allar ottí azab tuáñ ibá diyé diya. Bormar koumore, Borma koum, Mog koum ziín asé híinore ikká mocgúl gorí raikké dé, tuáñrare ar loi zaitó nuaiyé fán. Ar loi zaitó nuaiyé fán. Dohóne kemor uzu daháiyoré uikká mari diyé goi dé. Bormar gín zodi mocgúl ói zagói manúic, Bormar ziín sorkar asé, Mog sorkar, Borma sorkar, hítara zodi héçe zodi zamilat fori zagói, manúicolla eçé aini faribó. Ítarattú ekkán sebok bonibó, ICJ kuthor ma hoibólla, yián kuthe faisala goríbo mosala, Allah becók zane. Baki yó tuáñrare kamiyab óito noó de dé. Tuáñrar laánot ókkolor zubanottí ehór kissú neillé né soó. Ó koum ókkol, ekkána tuáñra seftit táko, honó ekkán zagar mazé sef ó, ekkán usoilla mikká zagat zoó, uggúa zubanor maincótti no aiyé. Ó Rohingya koum ókkol, tuáñra sitizen sára no zaiyó, tuáñra duk faiba, tuáñrare fitin maribó Moge, tuáñra endilla, ondilla, ekkán age bare uggúa maincé hotá hoór né soó, no hoór. Kiyólla? Thiañ gilódde untí. Bormaye de añáráre bengile en hoilé ki óibo? Tuáñra thiañ gilódde untí. Yián Allar azab yián aiccí. Zetóbar tuáñ aiyér buzódde ki tuáñra ekkán plan gorór, plan yiánor fiçótti tuáñ yián Allah taala dedde. Ebbar Rohingya koume e cisán buzíle óiya. Koume ebbar hóraf hoiyé, haré hoi faro né? Furikká. Ítara hóraf de no. Ítara hóraf de no. Mane? Ítara hóraf de no. In Rohingyar fuain hóraf ki óito? Tuáñra hóraf banaiyó de, zano ya foro ya ókkole. Ítare hínsa goríba, uite ká zuta findé, aññí no findúm, aijja lóti zuta no findúm. Uite ká dase gorom bazu gat di, aññí aijja lóti gorom bazu no gat diyum. Uite ká en goijjé, aññí aijja lóti en no goríyum. En hoi hoi sodori mari mari ore hínsa goijjó de, Allah taala azab. Etálla hítara ítarare goijjé de, ebbar hóraf boni giyói né, furikká hoó de íba, ebbar hóraf en hoi félaiye. Koume, furikká hóraf. Ar koumottí gom ói no fare de aij foijjonto. Aij foijjonto ítarare gom no hoó koume ar. Aró zodi generation by generation yade recording or zobana, ar ane wala zindigi by zindigir maze zodi zeto zindigi aiyé, furikká só en hoilé udda ítare udda doraibo. Ite hóraf nosolor fuzzi en hoiyó. Háleke gom. Erke begi hóraf né, gom asé, nam hóraf ói giyói de. Nam hóraf ói giyói de. Eçé ekkána garir maze mukaife bon gorí diya fore, mecine bon gorí diya fore garir, noóile abas gole de hétalla buli ore. Gamile gamok. Mane, te tar ebbar hóraf koi félaiye ene koume. Íba zindigilla hóraf. Tuáñrar yó ebbar hóraf en hoiyé né, tuáñrar koumoré lesottí zorai keransi tel di faát diyóre randí hábai faribá de, Bormar loi gom kualai faribá de, Mogor loi gom kualai faribá de, tuáñra yar gom ói no faribá. Koumor muúntu siçot aiyóre zodi hámaka Amerikar dua giyattú de asé, dum mari aiccí de ebbere gom aññí, añára ebbe saf kam goríyum de, nam yián bodoli féle. Ar gom ói no faribá de, tuáñra ziín sajej goríba, iín tuáñrare koume ducmon buli buzíbo de. Ar gom ói no faribá. Manúic hodún tin fat, dui fat, hát fat goijjé de. Generation ibá moriyóre, manúicor firka ibá mori, ya tuáñrar façor manúic de 80 bosór, 70 bosór ói giyói, eçe de manúic nái. Hítara de beci issá mori giyói, tura mura ziín, tuta futa, juta muta ziín asé, iíne tura mura asé de, iíne moribo ya. Híno te ankorif ói giyói, juan manúic óile ekkán giya táke de, acá táke de, iín te sit ekkán kule farai, ekkán loi eçe duñre de lair fonan loi, nize dhoóñr kualai bolla. Te híno mori gile goi, yar bade, yar bade, yar bade hóraf aibó de, gom no aibó, nam hóraf ói zaibo de. Hétolla tuáñra kucíc goró, tuáñra dil saf goró, Allaye tuáñr no dibó. Ar zedún manúic mori gil goi de, ehór hotá huni kettú no neile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci gorom faisi eçe.